Совет тата Раҫҫей патшалӑх ӗҫченӗ, Чӑваш СССРӗн Аслӑ Канашӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ Анатолий Леонтьев пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 15 ҫул иртрӗ. Ҫавна халалласа Шупашкарта вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Анатолий Леонтьев хӑйӗн хыҫҫӑн чӑннипех ырӑ ят хӑварнӑ. Вӑл Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑнтӑр ялӗнче 1937 ҫулта ҫуралнӑ. Унӑн ашшӗ фронтра пуҫ хунӑ. Паллах, ачалӑхӗ ҫӑмӑл пулман. Обществӑпа политика ӗҫне Анатолий Михайлович 18 ҫултах явӑҫма пуҫланӑ. Чӑваш ял хуҫалӑх институтӗнчен вӗренсе тухсан ӑна вӑл КСМ обкомӗн пӗрремӗш секретарьне суйланӑ. 1974 ҫулта Куславкка райкомӗн пӗрремӗш секретарӗнче ӗҫленӗ. Тепӗр икӗ ҫултан ӑна КПСС обкомӗн уйрӑмӗн ертӳҫине лартнӑ. 1990 ҫулхи ака уйӑхӗнче Анатолий Леонтьева Чӑваш АССРӗн Аслӑ Канашӗн председателӗ пулма шаннӑ. Ҫак тивӗҫе вӑл ҫулталӑк ытла пурнӑҫланӑ. Унтан Чӑваш Хмель пӗрлешӳре пӗр вӑхӑт Раҫҫей правительствин Ҫурҫӗр Кавказри полномочиллӗ представителӗнче тӑрӑшнӑ. Пенсие тухсан та пилӗк ҫул ветерансен канашне ертсе пынӑ. Пухӑннисем Анатолий Михайлович ҫӗршыва чунтан парӑннӑ, ӗҫтешӗсене хисепленӗ ҫын пулнине пӗлтерчӗҫ. Тӗп хулари Афанасьев урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫуртра вӑл 27 ҫул пурӑннӑ. Пӗр ҫуртра, пӗр подъездра, вӑл пиллӗкмӗш этажра, эп улттӑмӗш этажра вӗсем ҫинче пурӑнтӑм. Унта эпир нумай пӗрле кашни кун тенӗ пекех тӗл пулса вӑл ӳркенекен ҫын марччӗ. Ирех тӑратчӗ те пиллӗкрех, улттӑрах тухса каятчӗ уйсем тӑрӑх, хирсем тӑрӑх, халӑх патне, районсене вӗҫӗмсӗр тухса ҫӳретчӗ, колхозсенче ялан пулнӑ вӑл. Ял хуҫалӑх енӗпе питӗ тӑрӑшса ӗҫленӗ. Пӗрле ӗҫленисем ҫавӑн пекех Анатолий Михайлович ҫав тери лӑпкӑ та чӑнлӑха юратакан ертӳҫӗ пулнине палӑртрӗҫ. Вӑл ахаль ҫынсемпе те, пысӑк пуҫлӑхсемпе те хӑйне пӗр тан тытнӑ. Ял хуҫалӑхӗпе яланах кӑсӑкланнӑ. Доярка механизаторсен ятне-шывне пӗлсе тӑнӑ, йывӑрлӑхӗсемпе кӑсӑкланнӑ. Унпа ӗҫлеме ҫав тери кӑмӑллӑ пулнӑ. Ӑна кӑсӑклантаратчӗ выльӑх-чӗрлӗх. Тата Урмар районӗнче сысна фермисем аталанатчӗҫ. Ҫавсемпе мана чӗнсе ҫавӑн пек темскер отчет памар, а калаҫса ларта. Мӗншӗн тесессӗн пуҫлӑх мӗнле ҫемҫерех калаҫать, ҫав вӑл нумайрах илет вӑл ҫынран. А кӑна кала, кӑна ту, вара вӑл арминчи пек тухса кар те каласа хӑварчӗ те, ну тет, ладно тесе. А вӑл ун пек марччӗ. Вот ҫавӑнпа мӗн паллашнӑранах ҫынсемпе ҫын пек кӑмӑлпа калаҫакан ҫын пулнӑ. Асӑну хӑмине уҫма Анатолий Михайловичӑн мӑшӑрӗ Тамара Сергеевна тата вӗсен икӗ хӗрӗ те хутшӑнчӗҫ. Вӑл лайӑх та хисеплӗ мӑшӑр тата атте пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Ытти тухса калаҫакансем те унран тӗслӗх илмеллине палӑртрӗҫ. Республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынна ҫавӑн пек хисеп туни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Унӑн ырӑ ячӗ ӗмӗрлӗхех халӑх асӗнче юлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов.